I love you. Kinikilig. Kinikilig. I love you. Kinikilig. Kinikilig ka sa I love you? Nakita ang camera. Bakit biglang tumigil nung makita ang camera? I love you. Ang dumi ng damit mo. May mancha. Ano yan? Aba. I love you. I love you. I love you. Ano? I love you. I love you. Lululu. I love you. Oh, isa pa nga. I love you. Bakit madumi ang damit ni Teo? Ha? Ano yan? Grapes? Grape juice? Sige nga, isa pa nga. Isa pa nga ang I love you. Dali. I love you. I love you. Kinikilig. I love you. I love you. Huwag tumayo, baka malaglag. Kinikilig sa I love you si Boy. Aba, binata na. Kinikilig na sa I love you. Hi. Uy, baka malaglag. Dahan-dahan. Kagaling kumanta. I love you. I love you. Kinikilig. Kinikilig sa I love you. Bakit ka kinikilig, ha? Bakit ka kinikilig? Wait. Ano yun? I love you. I love you. Kilig na kilig sa I love you, eh. I love you. I love you. I love you. Sabihin mo kasi yung I love you. Ayaw mo sabi. Ay, kilig na kilig, eh. Kinikilig siya. I love